Hello to all. This video is brought to you by Ving Marathon Running Sandal Company here in Thailand. And today I'm attempting to run in the Kirion1.5 Marathon Running Sandals 100k park run. This event is being held at in the province of Nakhon Ratchasima, or Korat in short, which is northeast of Thailand. It's the largest province in Thailand. You can see here there's quite a few running teams here. I think about 15 to 20 teams, and I'm here with my senior running buddy, Pito. He's one of the favorites in his age group, 60 years young and still going strong. 3.329 is his time in full marathon road race, and he's attempting to do a sub 12 hour here in this race. So he's one of the favorites, and we're sharing the resting area or pit stop. There, my bag and my gear, our gears have been left here, and yeah, so ready to go. So this is the registration area. So we have to register the runners 100k with the support team, and the cutoff time is 16 hours. We start off at 3 p.m. and finishing at the cutoff time is 7 a.m. the following day. There's quite a few first timers as well for 100k. Like I said, many first timers, and this is my third 100k event.ในที่สุดมาจนได้ในที่สุดร้อยแรกเอาให้ได้ครับนักเรียนในร้อยโอ้เดินครับมาทุกคนแต่อีกคนมาวิ่งมีกันมาเทียบร้อยใหญ่ These two guys are my teammates. The husband is servicing his wife. His wife's doing the 100k. So good luck to her. As I mentioned, this is the first time they're having this event. We had so much great support from the locals, and these are volunteers from the local college students coming out to dish out the refreshments, water, soft drinks, and gels, energy gels, and as well as a couple of volunteers from the fire department and the rescue team. They come out, and hats off to these guys. They stayed the whole night, having shifts between them, and these two fellas here brought out the all the first aid kits. They're from the rescue team, and hats off to them for staying from very beginning until the very next day. And I think they had to stay until the very end, the 9.5 K race as well. So yeah, they hats off to these guys. Awesome job. This location is the Bung lake, which is situated right in the heart of Korat, and it's surrounded by army barracks, as well as plenty of accommodations, 3 stars hotel and boutique hotels. They even have a small bungalow resorts within the lake itself, but unfortunately, obviously first come first serve, and I wasn't able to make reservation. However, I stayed in the nearby hotel, which is only a stone throw away. I can walk across the road, but we had to bring the car because
you know, I had to bring all my gears. กินแจ่วบองน้อยไปใช่ไหมเดี๋ยวต้องไปมันไม่อ่านนั่นถ้าไม่อ่านเลยทำไมแม่ชิปไม่อ่านได้ไงสภาพในร้อยเป็นยังไงครับต้องกินหลังตอน กินลงไม่ได้ต้องกินแล้วหิวยอดเยี่ยมเรียบร้อยครับขอบพระคุณพี่ๆด้วยนะครับโถที่อยู่เชียร์กันสุดยอดเลยโธ่คุณหมอจบจนได้สิทธิ์พี่ผมเป็นไงนี่ทำไมนั่งเข้า กดแล้วไม่อยู่แต่ตัววิญญาณไม่อยู่วิญญาณออกไปแล้วอีลิทผมมือหน่อยครับพี่ต่อผมมือหน่อยโพเดียมเนี่ย2 คนเนี่ยโพเดียมเนี่ยอีก4 นาทีนะครับ4 นาทีนักวิ่ง100 กิโลนะครับจะปล่อยตัวในเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับแล้ววิ่งเทียบเวลาตรงนี้นะครับเวลาตรงนี้เป็นเวลามาตรฐานของเราที่เทียบกับทีมไทม์นะครับท่านผู้พันทีมชาตินะครับแล้วก็โคราชดร.วิทยานะครับเตรียมวิ่ง100 โลนะครับก็ปล่อยตัวอีก3 นาทีนะครับบ่าย 3นะครับแล้วก็จะคัตออฟ7 โมงเช้าพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวเรามาบันเทิงกันเรานักวิ่งเรานักนายร้อยเรานักเรียนนายร้อยเอาแล้วครับนักเรียนนายร้อยนายร้อยทั้งหลาย7 โมงเช้าเดี๋ยวเราก็ได้ติดยศกัน7 โมงเช้านะครับไม่ต้องรีบบอกห้องสอบนะครับเขาให้ใช้เวลา16 ชั่วโมงก็อยู่ในห้องสอบแต่ใครทำเก่งก็เตรียมตัวมาพร้อมก็สับสิบได้ก็โอเคใครเดาแม่นรอไปก่อนก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ9 8 7 6 5 4 3 2คือนะครับไม่รีบครับเอาพี่เตี้ยนักวิ่งไม่รีบครับไม่รีบครับไม่รีบ
ริ่มต้นแล้วนะครับบุงตาหลัว 100K โอ้สนามผิวถนนสุดยอดอากาศก็ดีด้วยนะครับวันนี้น่าจะ100ได้มั้งนะไม่เหงาเพราะเดี๋ยวไม่เหงาแน่นอนเพราะเดี๋ยวทุ่มหนึ่งก็มี60โลมาวิ่งแล้วก็ไปเรื่อยๆ อากาศถ่ายเทดีในนี้โอ้เรามีคิริออนสีชมพูคิริออนสีชมพูสวยงามมากตัวใหม่ออกแล้วนะครับพื้นมันจะเชิดไม่สะดุดแต่ตัวนี้ผมต้องปาดไปด้านหน้าใช่ครับไม่เหงาเลยครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ชื่อแมวครับผมรู้สึกเราเคยเจอกันบ่อยนะไม่เคยหรอบุรีรัมย์ผมไม่ค่อยได้ไปงานคนเยอะๆอ๋อแต่ดูช่องวันนี้พี่นี่ครับคิริออนสีชมพูสุดยอดเลยครับคุณเวนี่ FC ข้างหน้านี่ก็มีคนหนึ่งนะครับนั่นก็รู้สึกจะเป็นคิริออนเหมือนกันใส่กันเยอะครับวิงรองเท้าที่ใส่สบายเป็นไงบ้างครับพี่วันนี้เรามาทำอะไรกันครับทรมานตนมาฝึกตนครับมาฝึกตนมาเข้าวิ่งหมุนตะหลัวครับ16 ชั่วโมงเนาะครับผม100 กิโลคืออยู่ในบริเวณค่ายทหารเราก็มาเข้าคอร์สใน100มาเข้าคอร์สใน100กันค่อยๆไปอันนี้ก็นี่แหละครับชีวิตทรมานบันเทิงยังสว่างเลยหวังว่าจะไม่ตกเขาพยากรณ์ว่าจะฝนฟ้าช่วงทุ่มหนึ่งเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคิริออน3 คนเลยตัวใหม่หรือเปล่าครับตัวใหม่หรือเปล่าฮะตัวใหม่นี่คุณเวตัวใหม่แล้วนะนี่เหมือนกันตัวใหม่ครับสู้ๆครับค่อยๆไป FC ยิงคิริออนเดี๋ยวเจอกัน15 กิโลแล้วอันนี้จากที่ไหนครับนี่แหละค่ะท้องสนามนี้โอ้เจ้าถิ่นรู้กรวดทุกกรวดเม็ดทุกเม็ดเลยนี่ใช่ไหมรู้หมดเลยใช่ไหมครับอ๋อCP ถึง CP แล้วขอนแก่นครับพี่อะไรนะครับแมวครับผมพี่แมวยังอยู่ไม่ใช่พี่แมวจิรศักดิ์นะครับยังอยู่ครับยังอยู่ชิวๆนี่ครับดู CP สุดยอดครับขอบพระคุณอาสาอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรจากเขานะครับแต่ว่ามันดีมากเลยครับไปต่อเดี๋ยวเราเดินที่แนวย่อยน้ำก่อนอากาศดีมากเลยรอดจากฝนแล้วค่อยๆเข้าไป15 กิโลแล้วครับยังชิวๆอยู่ฮาร์ทเรทยังสบายๆ120นะครับโพเดียมสายโพเดียมครับโพเดียมตายโอ้ยตายครับคุณหมอปรมาจารย์รุ่น60ยังแจ๋ว55 คุณหมอกะจะเอา10 ชั่วโมงใช่ไหม100 โลเนี่ย10 ชั่วโมงจะได้11 ซะทุกคุณหมอ11เหรอขอตามกว่า11พอรุ่นคุณหมอจะได้ไหมแค่นั้นนะ
ที่หนึ่งรุ่น 60มาแล้วปัดโทปัดโท60ยังแจ๋ว ครับครับคุณหมอผมเติมน้ำก่อนครับ เอา คุณหมอ ไปมาด้วยกันพี่รอ ปั่นน้องเมย์โอ้ยน็อกรอบไปแล้วนะ วิ่งเลยวิ่งกับแกได้แค่เนี้ยสร้างภาพเหลืออีก70เหลืออีก70 ก้าวคุณหมอ โอ้พี่60แล้วไอพี่20แล้วเหรอปาดโช จะเข้า22แล้วครับ เลยโอ้อะไรจะขนาดนั้น ตัวนี้มันขึ้นลำดับด้วยมั้ย ประกาศนะครับ นักวิ่ง เวลาวิ่งผ่านชิป อย่าเอามือบังนะครับ แล้วชิปควรอยู่ในสภาพปกติด้วยไม่งั้นไม่อ่านนะครับวิ่งทุกคนปฏิบัติตามกฎด้วยนะครับ มันไม่อ่าน มา เมย์ นั่น เอ้า เมย์ ถ้าไม่อ่านเลยทำไมเมย์ อ่าน ชิปไม่อ่าน ไม่อ่านได้ไง เหลือแป๊บเดียว26 กิโลแล้วพี่แมวเป็นไงบ้างครับ พอได้ครับยังเอาไหว สบายอากาศดีด้วยครับ แล้วก็โอ้ผิวถนนนี่สุดยอด เนียนมาก คือวิ่งแล้วแบบสบายใจครับ ไม่ต้องกลัวหินเข้า แล้วก็ไม่ต้องกลัวสะดุดรากไม้ อากาศเป็นใจบุงตาหลัวเดี๋ยวไปเจอกันกิโลเมตรที่50แล้วกันโอ้โหภูมาสวยงามมาก กิโล50นี่ยังอยู่กับคุณหมอไหวไหม กิโลเมตรที่50นี่ระบบ AI อาจจะลวนแล้ว อาจจะเดินลงอาจจะเผลอเดินลงน้ำ เอาสู้ๆครับ นักวิ่งกลุ่มแรกมากันแล้วนะคะในระยะเวลาไม่ถึง15 นาที ขอกำลังใจให้นักวิ่งเลยครับ 50 โลแล้ว สู้ๆพี่นิดเดียว50 โล มาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ครึ่งทางแล้ว สู้ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เชียร์ สายสิญจน์ ไม่ใช่โอ้ยใหญ่ทันนะ 50 โลแล้วเฮ้ย Halfway through 50 Ks, so I've refueled and changed my top, New Jersey, and yeah, this bit of history on Bung Talua, which is quite hard to pronounce even in Thai. This area used to be a swamp area and surrounded by army barracks, as I mentioned, and so the army decided to renovate this place and make it into a lake, and as well as a small reservoir next to it as well. The distance around this lake is 3.2 kilometers. We're running in the cycling tracks. There's also another track which is on an elevated surface next to this. That is about 3.5 kilometers, I think.
And yeah, this I love the surface of this asphalt. It's bouncy. It's so smooth and well looked after. And also hats off to the Army cadets and Army officers who looked after us throughout the night, especially in the dark corners of the lake. Obviously, we've got female runners as well. So yeah, they were sparsed out within, I'd say, about 500 meters of each other, looking after us, and also providing with the first aid with those with cramps, and they would bring out the sprays, and we were well looked after. And so this lake, as I mentioned, it used to be a swamp area, and now the army has looked after it and renovated it. And Bung Talua, Bung in Thai means lake. Talua is the name of a person. Used to be an old civil service well-known guy in this area, and yeah, they decided to name this lake after him. So that's where the name comes from, Bung Ta Lua. Ta means grandfather, Lua, that's his name. So yeah, Granddad Lua Lake, something like that. Anyway, so yeah, this is their first edition of this race. So well, very well done to the locals and the organizers. 6 more laps to go. So after 12 hours, I've reached my goal time. 12 hours, my aim was to at least finish 80 kilometers, and I've done 83. So yeah, doing pretty well, and I'm feeling pretty good, and no issues with the leg cramps or whatever. The training that I've been through obviously paid off, and this is the third time I've done over 100. Well, I've done 100 mile last year and 200 Ks. So yeah, this is I'm enjoying ultra marathons, and especially running in these sandals. Amazing how the response of the sandals, and I brought with me 4 pairs, but the other 3 were the old version. This is the new version, and so I, since after 12 hours, I decided to stick with it. I no plans of changing. I might as well go through with it. So thank you to Ving sending me this Kirion1.5 sandals, the new improved version, thicker sole, new Velcro, better fit. And the front and the toe end is now like a rocker, because the old version it was a flat sort of racer, and people tend to trip over the toe area. So yeah, this is the dark side of the lake, so bear with me with the lighting. And yeah, we've done pretty well. Pimao and myself, we decided to stick together. I've never met him before. We bumped into each other on the first lap, and we decided, yeah, we'll go together. And yeah,
he's done a few 100Ks himself, but he admitted he always struggles after 80K. So I said, well, we'll go together, and if you're tired, we'll walk. And yeah, and so this lap, after a few sandwiches, and Pimao had a full bowl of rice, so we're going to be walking this lap, and time's on our side anyway, so no issues, and we should make it. We should make the cutoff, and my aim could be 14 hours. ใช้เวลาทั้งสิ้น โอ้นึกว่ามารับเรา เวลาอย่างไม่เป็นทางการนะครับ ที่หนึ่ง โอ้หน้าเป็นใหญ่เลย ได้2 รอบใช่ไหมพี่ ตุกสูงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่วิ่ง5 โลหรือเปล่าน่ะ โอ้เวลา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 ทีมของตัวแล้วนะครับทีมที่ยังไม่ได้เช็คอินนะครับด้านนอกมีใครที่ยังไม่ได้เช็คอินไหมโดนลงยังไปยาวเก็บตัวไม่สามารถวิ่งตามไปได้นะครับต้องเช็คอินก่อนนะครับคิว นักวิ่ง31 เคต้องมาเช็คอินก่อนนะครับ พี่พัดสู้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 ค่ะ วิ่งหน่อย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 อ้าวครบ32แล้วครับ สุดยอด ต่อสุดยอด ขอบคุณ32 รอบแล้ว ต่อสารคามนะคะครบ มัน 100 ใช่ห โล รือเปล่ามันใช่หรือเปล่าล่ะมันใช่หรือเปล่าล่ะครับครับ ผมนะครับ1188นะครับ The fun side of 100K is that you're never lonely, because there are also other distance races. So now I've got the 30K to accompany me, and I'm moving towards the side now. I'm literally on the edge of the lake, because I can hear footsteps coming now, thudding footsteps behind me, and these guys are like Ferraris going through. So I'm just just kicking back and moving out of their way. So here they come, and so it's never lonely, And Pimao decided to take a pit stop, and so I'm just I was trotting along. I was jogging for a while, then I thought, no, I better move out of their way, because these guys are coming in numbers, and so you can hear all the big thudding of all the carbon fiber shoes coming through, a whole group of them. So it's best to move out of the way. So this is one of the running etiquettes in the ultra races. So if you're going slow, you might as well move out of the way. And you can see me, I'm on the grass walking here, and so I've got a few more laps left, and still feeling good, and it's been an enjoyable race. It's gone according to plan. Like I mentioned, 12 hours, 80K, so happy days. Big, massive group coming. So the last 5 laps was really the only issue I had with me was I had to pee every lap. So I had to stop by at this the portable toilets, which was on the bus. So I had to climb up the stairs to get to the toilet, and then climb down the stairs. You imagine after 80 odd Ks, and you still have to climb upstairs. That was pretty hectic.
สภาพในร้อยเป็นไงบ้างครับ ต้องกินหลัง ตอน กินลงไหม กินไม่ได้ครับต้องกินแล้วหิวย อดเยี่ยม Finally, my last lap, the last 3.2 kilometers. Myself and my now new running buddy, my newfound friend, Pimao. And yeah, thoroughly enjoyed. I told him 100Ks are supposed to be enjoyable. Torturing entertainment, as we call it here in Thailand. It's been entertaining, certainly for me anyway. Yeah, so we're just gonna take it easy. Sun's about to rise, and also I think the 9.5 kilometers runners are about to start as well, so we have to obviously move to one side. It's been an enjoyable race. I really enjoyed the track, and as you can see behind me, that's where runners are supposed to run, and we are running on the cycling track here. Awesome. It's so smooth and bouncy, and no pebbles, no small stone pellets getting in our way, and we were really well looked after. And hats off to the organizers, all the volunteers, the first aid medics. Not that I needed them, but yeah, there were some runners who were struggling. Obviously, so many first timers, and ultra marathon races, and especially park runs, and even road and trails are becoming so popular now here in Thailand, and I've certainly enjoyed it. I've moved, I'd say, moved up a level from marathon runnings. I've done all the Thai major marathon, so I'm gonna give that a rest for a bit, and yeah, I've moved into the ultra running community, and I'm really enjoying it. Obviously, lots of long runs in training, and I just love it. And so yeah, another race done, another 100K here at Bung, which is the first edition, their first edition. And so I was just thanking the one of the army cadets who he was sitting looking after us throughout the night. He just sat there, and and they took shifts, and so yeah. Okay, so we'll jog a bit here, and see you at the finish line. I nearly forgot. Massive thank you to my beautiful and wonderful wife for servicing me during the race. I had sandwiches, even had Pringles, just to get some salt in. Just a couple of chips of Pringles. To get me through. And obviously with drinks and coffee, a shot of coffee every now and then. And also, she also serviced for Pimao, who I met. We've only just met in this race, and we decided to run together. And because the central kitchen was far from the service area that our servicing team are allowed, so he had to walk another 200 meters to get to the food area. So I told my missus to fetch the food for him, and he just stayed in the service area. He didn't have anyone servicing for him. So yeah, massive thank you to my wonderful wife. ติดตามหมอทางยูทูบเองหมอนี่ค่ะ จากไหนครับโคราชหรือเปล่า จากโคราชค่ะ สุดยอดเยี่ยมโอ้โห รอบสุดท้ายแล้วสู้ๆนะคะ Last half a lap, so 1 something kilometers, I decided to jog along with these 9.5K runners. They're like going about their paces, and I'm trying to keep up with them. And these two guys are my channel follower. Shout out to them.
husband and wife team. Really great guys, and great to see you guys, and they're running together. Awesome. เข้าเส้นชัยกัน เวลา2 ชั่วโมง 24 นาที 48 วินาทีปรบมือได้นะครับกองเชียร์ครับลำดับรูปหนึ่งครับ ลำดับที่ 2คุณบุญส่งเกล้าขะโทเวลา2 ชั่วโมง 27 นาที 40 วินาที Finally 15 hours and a bit, 100k here, Bung Talua. Woo. So it's been a wonderful experience, and a small community. Obviously, it's the first year they've done this race. Hats off to the organizers, the volunteers, the police, and obviously the army barracks here that looked after us. They stayed overnight, and they were seated individually in individual intervals. Whew. Individuals sat about every 800 meters, so making sure that we're all safe, all the runners are safe, especially female runners at night, throughout the nights, and yeah, hats off to them. So this race I ran using the Kirion sandals. I'll show you in a minute. I bought all in all like 4 pairs, but in the end, forget it. Couldn't be bothered to change. I just changed the top, and that's it. So yeah, highly recommended. And those who are open to try out sandals, these are like Greek or Roman sandals style with straps. I'll give a complete review later on. Anyways, 100k, another one under the belt. I'll see you in the next one.